Yatsabalia, وخر موسى صعقا. Mtrume Musa hawu hapvubama. Na pvale Banu Israila ngwamlinda hula. Pvala ngapvo mndru ya ulwaya, ngwandzo wadjuwe eya uwa ye mndru wola, kwatsudjuwa eya uwa, ngwalinda omtrume Musa djo amuzise suala, na mtrume Musa hula yaliyo ngwandzo yawone Mngu, hawono wo mlima, pvo watsabalia, tsabalia, ye nuru ya Mngu hata yadjo kurubi ye nuru ila ireme wo mlima, wo mlima utsabalia, tsabalia, mtrume Musa hawu pvontsi, hapvubama. Yapvo ndo mahala razi ya usiku wa djana, esheleye ze 2 minutes virgule 50 zabaki, yapvo ndo mahala razi ya djana, yapvo apvasa ngasina 2 minutes virgule 50 nde zabaki. Eka mwabanda yapvo, naripveze rendeleye ye kiswa mbili izo. Naritsoendelea ze kiswa mbili izo, basi harimwa ze 2 minutes virgule 50. Eka mwamba bo fundi yapvo, tape harimwa j'aime niwone kanda yapvo. Pveha commentaire walo harimwa YouTube, harimwa Facebook, wambe bo fundi yapvo. Bo fundi yapvo. Ndapvo watukufu. C'est là ou c'est pas là? C'est ici ou c'est pas ici? Ici, c'est pas ici. Ou c'est pas ici? Confirmation, mon frère Steve Ababa. Watukufu, narendeleye. Ndapvo tsi ndapvo, nganimuzisoni ye question ka. C'est là-bas ou c'est pas là-bas? Ndapvo tsi ndapvo. C'est ici ou c'est pas ici? Tsimuzisani. Ici ou c'est pas ici, ou là-bas ou c'est pas là-bas. Comme mon frère il a dit, mon frère Steve Ababa, Yusuf Ababa. Ye mwanama Steve Ababa, wakati ye hamba le kalima ilo ka ici c'est pas ici, ici c'est pas comme là-bas. Tsi profite tsilitiya mbapvi hauka wo nde mwanama, mon frère Steve Ababa. Watukufu, narendeleye ze habari, amono ndo wamba ndayapvo bo fundi, mashallah. C'est là. Ndayapvo, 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 bo watukufu, ndayapvo, ndayapvo, ndayapvo. Ici, narendelee. Basi, Mtrume Musa pvo yapvubama. Mtrume Musa abama, hasa hapvubama. Yapvo yapvubama eza djiri ndazi. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngurambiyo ukana. Mnyezi Mungu ngurambiyo ukana. قال فلما أفاق، فلما أفاق قال سبحانك إني تبت إليك وأنا من المسلمين. Mtrume Musa hata yadjo lamwa. Mtrume Musa hapvubama. Katsudjuwa amba habari djiro duniani. Kadjashinda ya résister wo mlima utsambala tsambalia. Ngodjo eka Musa waye hadjwandza angaliye ye nuru ya Mungu. Hatsudjo tsambalia. Mtrume Musa hapvubama. Basi hata Mtrume Musa yadjo djuha halamwa. Mtrume Musa halamwa. Mtrume Musa hadjo lamwa. Hamba سبحانك. Huratsihana na swifa mbi Mnyezi Mungu. إني تبت إليك. Tsitubia. Tsidjana istighfar. Ntsina uparo demander ndrongo yotse. Basi, c'est fini. Ntsina uparo hamba ze ndrongo izo kanga mwandzoni hu. Allah. Wo mlima utsambala, tsambala wisa. Ila pvo mimi nidjwandza niwone nuru iyo ntsodjo dhimu. Ye ngono mlima watsushinda wa résister. Mlima watsushinda wa résister, watsambala tsambalia. Ye kutsudjuwa mimi. Eka tsi ndo handza. Eka tsi ndo handza. Ni, Mtrume Musa hamba, إني تبت, tsitubia, astaghfirullah. Ntsina uparo zamba Mungu. Duniani ntsina uparo zidemander uka nihuone tsena. Na ntsodoisha Mungu wo urongowawo, sha ye nuru yahaho ndjadjo shinda nambe ngamwiwono. Mlima utso tsambala tsambalia. Subhanallah. Mtrume Musa raha kadjanikiwa e Taurata. Pvanu raha Mtrume Musa kadjanikiwa eshiyo sha bonde Taurata. Wandru walo débat. Mtrume Musa asilindra aje yanikiwe e Taurata. Engunikiwa aje handze fidjo. Mtrume Musa haredjei ho mdjini. Basi Mtrume Musa pvo yaredjei ho mdjini, hadja hambiwa uka ya Musa, pvanu ngapvo mndru tajiri ulo na mapesa ya ulwaya. Basi pvo ya ulwaya hafa, ngarandzo ridjuwe, e ya muwa, e mana wandru pia ni mndru kwandzo yarithi, yarenge héritage, yaheze mali izo. Bahi Mtrume Musa hauzisa Mnyezi Mungu. Hamba, Mnyezi Mungu, wanu ngwandzo wadjuwe, e ya uwe mndru windo. Mnyezi Mungu hambiya Musa, e Suratul Baqara: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Mtrume Musa hambiye kaumu yahahe, nde Banu Israila. Mwishe Banu Israila. Mnyezi Mungu hamba, e Banu Israila. Mtrume Musa hamba, Banu Israila, Mnyezi Mungu hanambiya, harina mrenge mbe, vache, mbe. Mungu kadja préciser, reka mbe ndzidu, reka mbe ndjeu, reka mbole, reka ntiti. Mungu hatsuamba bakara. Iyo kadja préciser mbe spécial. Hamba, إن الله, Mnyezi Mungu, يقول, ngumwambioni, أن تذبحوا, يأمركم, ngumuamrishoni, amri, ordre, أن تذبحوا بقرة. Mrenge nyombe mbe, mwitsindze, mrenge mna morceau wa nyama yapvo, mreme ya hafa, ya hafa ngudjo ndjia roho, he idhini ya Mnyezi Mungu, wakati yarongowe, yambe ya Mungu. Ili ye Banu Israila, mdjo udjuwa uka Mnyezi Mungu, yende utriyo ze roho, yende ufisho wandru, mdjo uamini Mungu, ze roho zahanyu apvasa, zidjo uamini. Ko mkubali uke mndru wafu. Kamna hamba uka kadjafa sha pvala siwa, ye Banu Israila pia, bo makuguru. Mkubali uke mndru wafu, kula undrabo. Mkubali ukana e mndru wafu. Basi Mungu hamba, mrenge mbe, mwitsindze, mrenge nyama mreme, kudjo djuha, yavumbwe ya muwa, yaridi yafe tsena ye mfu. قالوا أتتخذنا هزوا. Banu Israila wandisa ze complication. Wandisa ze compliqué. أتتخذنا هزوا. Ipvanu ngorifanyilo mzaha. Bo Mu, kwandze sinema. Rifanye malaba. Ye honda kuna daho bo Musa. Urandze sinema. Erihwambiye, urambiye, eya uwe mndru woyi. Utsi ndo ramba ritsindze mbe na tsi tshintsi. أتتخذنا هزوا. Pvanu ngorifanyilo bêtise. Tu fais n'importe quoi. Wadungu Musa wandiso mkasi. Ipvanu nyetsela nimwanuzisa. Mwamba niuzise Mungu. Mungu hanambiye réponse. Badi wandru wanu makuguru, badi Banu Israila wandru wanu, mi ntsudjuwa wandru wanu wadziro. Badi Mayahudi, ha? Mayahudi wandru compliqué. Wanyi, danyi wanyi, c'est vous en personne qui me, c'est vous en personne. Mnambiya niuzise Mungu. Yarambiye eya uwe mndru. Mungu hanambiya nimwambiyeni, mtsindze mbe, kadjamba mbe spécial. Mbe, n'importe, mbe basi. Mrenge ye mpande sha nyama, mreme ya hafa, ya djuha tsolagua. Halafu mrende mbe ka mimi sinema tsena. Ngamnambia mtrume wa kamili uka ye sinema. Wala tsi kaseti. قالوا أتتخذنا هزوا. Ali warende mtrume Musa uka ye kaseti. Hama pvala ye dada. Mtrume wa kamili wamrende dada, wamrende sinema. Badi wandru wanu magiri. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Mtrume Musa hamba, Mungu nanihifadhwi. Hoka harumwa wandru wajinga, ngamnirendo mjinga, ngamnirendo dada, uka tsila tsi kaseti. Mtrume Musa hamba, أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Mungu nanihifadhwi. Hoka mniheza daraja uka ngamnirendo dada, uka ngami mjinga, tsila tsi kaseti. Na rama Mayahudi, e Banu Israila wanu wandru wadziro. Wende watawaswifu Mtrume Musa uka la tsi kaseti, uka katsifa. Zeni udjuza na mwonesa ni pia, pvanu tsila tsi kaseti. Ye mbuda nareme bahari ya pasuha. Pvanu munga mwono ka tsila tsi kaseti. Ye namna Firauna yangamia, pvanu ngamwono ka pvanu tsila tsi kaseti. Ye miudjuza shahula shalo mbinguni sha dzu, pvanu ngamwono ka pvanu tsila tsi kaseti. Eze ndrongo zila pia mwaziwona ne ze miudjuza zinu pia namfanyani. Zinu pia, pvanu ngamwono ka pvanu tsila tsi kaseti, pvanu ngami dada, pvanu tsila zinu ba. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Hamba Mungu nanihifadhwi. Hoka harimwa wajinga, mi tsi mjinga. Musa hamba shi, mi tsi mjinga. Mi tsi mjinga namkerazi. قالوا, wala wandru wamba ewa, weka yo kutsi mjinga ngawe mwina akili, wala fikiri wala ula tsi kaseti, she Mayahudi wambia Musa, wala fikiri ka ula tsi kaseti ngawe daba, uka urambia ndrongo za mbe na, fikiri ka wala basi akili tawo, mana rukuzisa mndru ya hafa, halafu ngotso rambia ndrongo za mbe, ule hadisi. Wala rukuzisa mndru ya hafa, halafu urambie ya muwa, halafu ngotso rambia ndrongo za mbe, halafu fikiri ka wala ya akili tsambalia itawo, halafu ika ngo confirme bo Musa, uka c'est bon, kudjala tsi akili ngawe ya normal. Basi, قالوا ما هي إلا البقرة. Wambia Musa, yambia Mungu, yari préciser mbe. Yatsi tsamba namrenge mbe basi. Non, yo kena urifai. Mwambia yari préciser mbe spécial. Musa ondro nabaya. Nyondo wamilo mtsahe mbe normal, mbe normal. Haina mbe mdjo parisa, reka nkuu, reka ntiti, reka namrenge mtsindze. Mrenge mpande sha nyama, mreme morceau ya nyama, mtsu mrema, e mfu atso djuwa tso lagua mtsu amu. Wambia Musa, إن البقرة تشابه علينا. Ile kwa Suratul Baqara. Wambia Musa, kaisha bo Musa, anze mbe ngizo qualité zindji. Katsudjuwa enda yi, kwanza enda yi, mbe dume, bizu dume, mbe nshe, mbe dume, mbe ragobo, ye ya rouge, ike nene, ike ntsala, ye pvanu pvo dju swafi ikeje, ye mba pvo dju ikeje, ike bole swafi ya untiti. Halafu mdu wahe mbe, ikeje, ambia Mungu ya éclaircisse ze ndrongo yani. Yatsifanye gros, gros, yani, en gros. Non, non, c'est pas en gros. Amreza reza. Bani Israel. Ngwandzo wanreza reza, wareza reza. Ngwandzo wanreza reza, wareze wanyembe yitilwa, yeleze yembe omdu kedjau, yesha hitswa shike djau, ye ndjau. Qala, Musa hamba, badi nyi wandru na baya. Badi Banu Israila nyi wandru wa. Iye pvanu mbe, mwambilwa mtsidze mbe. Haya. Wauzisa Musa, qalu, wama lawnuha. Uzisa Mungu ye tsungu ye couleur ya mbe. Yatsamba na mtsidze mbe basi, mwambiye ya tsungu ye couleur hindri. Mwambiye Mungu wa ya tsungu. Musa harudi hadjuse mihono, ya Allah, ya Mungu. Banu Israila, hari ngwandzao utsunguwe ye mbe, ye mbe couleur hindri. Ash, wandru na baya, Banu Israila. La hawla wala quwwata illa billah al-azim. Précise, précise, swafi, précise dahi. Aya. Mwenyezi Mungu adzubise aya, Suratul Baqara. Hamba, inna Allaha yaqulu innaha baqaratun safra. Mwenyezi Mungu ngumwambiyoni uka ye mbe iyo ike jaune, ike ya jaune, safra, faqi'un lawnuha, ibenuhe, apvaha, randzi ngamwandzo couleur, basi bahi Mungu atsunguwa ye couleur, ike mna jaune, mna jaune, jaune, halafu ye couleur, ibenuhe, faqi'un lawnuha, tasurru an-nadhirin, okwe kamwe iwono, ngudjo djibiwa, mna mbe yake mna couleur wa jaune, ngudjo djisa. Ana mwambile mwatsahe mtsidza, hila mbe ya jaune, idjisa, omwele mwatsidza. Wadjelewa tsena. Warudi wadjwambia Musa, qalu, Suratul Baqara. Qalu ya Musa, wambia Musa, inna al-baqara tashabaha alayna. Qalu ya Musa, ze mbe ngizo qualité, hata ze jaune izo, za benuha ngizo qualité. Ma hiya, rambiye, ze swifa zahe mbe, rambiye ze swifa. Ambia Mungu yatsunguwe mbe spécial. Yatsamba ritsindze mbe, basi sisi wandru wa mzaha. Sisi wandru wotso milwa rarenge mbe ritsindze, hama si wandru watsindzaji mbe. Ahe, la hawla la quwwata. Wambia Musa kishi, ambia Mungu, angalie, nyombe jeje. Mana sisi wandru wakotsindza mbe, hama wandru wa shindoni wakohuza mbe. Mwambia précise, mbe spécial. Si Banu Israila ngarandzo ya yarambie, mbe qualité spécial. Haya. Mwenyezi Mungu akatulamba basi apva ngamdjo wona basi. Apvaha Mungu awanika giri. Woko ya sagire tso si swagiri. Ribakisha na 1 minute virgule 2 secondes. Il reste 1 minute virgule 2 secondes. Ribakisha na dakika ndzima na sekondi 2 basi. Watriya udziro wasasanya Banu Israila, watriya le complication. Mwenyezi Mungu baha wasasanya. Baha pvangu tso wanika giri baho. Ko ngwandzo giri. Qala, Mtrume Musa ambia, inna Allaha yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. E Banu Israila wotsoandza ndrongo za giri. Banu Israila, wakwandza ndrongo za nyangu. Wo muhimu tso wanika ndrongo za giri, zilo compliqué, watsodjo shinda wazifanya. Habala mashaka basi wadjo uzirenga. Wandru wendza giri. Lano ngatanga Wakomori pvao wendza giri hama nde heli yo pvao. Mtsudjuwa. Moziswa ndi ngapvo kapvatsi. Pvwa Wakomori wokona le giri lahe Banu Israila. Wotsondza ndrongo za giri. Wotsodja wasisa wandru giri. Ngapvo wandru wanatanga mafundi wa dini. Woko wotsosisa wandru giri hama nde lahe Banu Israila. Wotsondza wasiswa giri. Wotsodja wandru fundi. Dahoni ngwandzo wombe dua, kana uwanika dua normal, awende waomba, dago tsongesa pvale dahoni ngasina problème ufundi kandza urinike dua. Kana uwanika dua normal, ka awona mzungu we mfanye shijabu, awona mrenge sura fulani, awona mswali mtrume, kado djana, au kado shihwi mili. Sha wotsodjona sisi wandru giri yahe Banu Israila, wotsondza wasiswa giri. Wotsondza wasiswa giri, wa mafundi woko tsosisa wandru giri. Na malaho pvo kwandza wasiswa giri, eka wambia dua fulani woko wandza, wotsamba ye dua, yo nge mbapvi titi rinike giri. Pvana le giri lahindri, ngapvo nda malaho pvo kwandza giri, ye fundi tso wanika giri. Na mwasome Yasini 400, tsudjo keni bure magiri yao. Yapvo na mwasome tsidji Yasini 50, Yasini, msome Al-Hakum, tsidji 500 000, ena Ayatul Kursi tsidji 5000, msome tsidji Tabaraka 20 000, tsidji na mwende mwafanye djau 40 000, tsidji na mwende tsidji djitano mille. Wandru tso ni kwa kili, hata mndru tso ndalala pvala wasiwa, wandru tso kapvala do siwa, e pvala ri wasulinga, pvala ngasi 30 au 40, 30. Haya, natimize Yasini rifanye 50, Yasini, Al-Qur'an. Haya, e pvala sarti, ya, e pvala ritimize 40, haya. Ina randise Tabaraka, e pvala rambiwa risome nga. Kamwe kutsu siswa giri, giri. Tsudjo kali dona le giri, wanga wanadamu pvoko, wandza giri, giri. Wokwandza mafundro simple, ambilwa kapvo na mwombeze dua zinu na mzungu, djano, wotsotsaha giri, giri, wanikwa giri. Eka kudja mwambia ukapva no ngandzo, yetsandza nikwa giri. Giri, wale waeleza, yeka mndru hadja kumzunguwa, ngwambia ka bismillah, wenda zaho, ngadjo angalia namna zinu ngozilio, pvala kadja kubali. Pvala kadja amini dua ila. Raha udja msisa giri, pvala kadja amini. Ngotsandza umsise giri. Ye giri hindri? Umwambio ka apvo yenda, ubale mbendru inu, wondo atro poshoni, udo lala niyo, utre pvanu, udo komeya, ka wende uhazini, mndru udo koma le posho. Mpaka umsise giri la batani, la ushirikina, Mungu apvo ndapvo yadjo amini uka pvala zindrongo zikiri. Umsise giri ukarenga fete, urenge mndru alembeze pvo mlango dju, pvala ngudjo na mala zila undru, wa, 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 ulembeze mlango dju, oui. Halafu inu utsinde, utriye, ufedja, umsise giri la batani, la hantushi, pvala ngudjo na uka pvala, mashallah, yo dua fort. Harende, hayi, tsilembeza mlango dju, hayi, tsilembeze mihono tsifungu, hayi, ne shiuno tsifungu, hayi, oui, zikaya Yasini 500, zikaya na Tabaraka 700, zikaya na Alhakum 5000, wandru pvoko tsandza siswa giri na giri. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mngu narihifadhwi no wandru wahe Banu Israila. Pvoko ko amini ze ndrongo za Mungu yazamba simple, sha mpaka watsosiswa magiri, watre feyo poshoni, watre tsidjindini pvanu, walembeze shegitswa, mama, mpaka magiri. Basi wala Banu Israila wasile giri. Banu Israila wasile giri lahawo. Subhanallah. Musa hambilwa ni Mungu ka, wambiye, ba wamba ngwandzo mbe ya giri, yapvo na wanikwa le giri. Mungu hamba basi, namnikwa le giri lahanyu. Mwenyezi Mungu hamba, إنها بقرة, ani, yo mbe, ani, لا تثير الأرض، لا تسقي الأرض. Mwenyezi Mungu hamba basi mbe yo apvasa. Mwamba ngamwandzo mbe spécial. Bahi mbe, itsona hata mba foti. Kaitsina pvahanu pvwa koza, kaidja paro koza. Mbe yatsuparo koza, kaitsina cicatrice, kaitsina cicatrice, kaitsina cicatrice, kaitsina mba tache. Ye mbe iyo, kaitsu lamani, yo kailimani, hama ndeze mbe, yo kailimani malavu, kaitsila malavu, kaitsu lamani, yo kaifanya hazi, yo kaifanya dja. Mbe ilo dahoni, ilo mba hindru hama mwanadamu, mbe ilo maele na mtruzi, mbe iliyo, yani yo kailemani, yahe ndrovi, kaitsi lamani ya ndrovi, yani, be nge lawe ndrovi yapviwa, ile maele, ile sosi, ino jus, ino ledziwa, ilo hama mwanadamu. Kamdjamba ngamwandzo giri, haya, Mungu hawanika giri. Basi mndru mwendza giri, mndru tsumnika giri. Haya, mndru tsumnika le giri. Kwa hiyo, mwandzo giri, haya, irenga le giri. Na mwatsahe mbe ndjema, ilo tranquille, classe, kaitsina tache, kaitsina, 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 djau, djau, djau. Ilo mba hindru hama mwanadamu, ilo ndrovi na maele na mtruzi na jus na djau, na djau, na djau, ilo couleur djau, ilo djau ya kiasi djau, na mwende mwatsahe mdje. Ye Banu Israila wakati ula wanikwa le giri, ishe Kur'ani. قالوا الآن جئت بالحق. Ye Banu Israila wambiya Musa, apvaha ndapvo wadja ne hadisi, apvaha udja ne haki. قالوا الآن جئت بالحق. Pvo wanikwa giri, wandru wanu magugu. Wandru wanu magugu re Banu Israila. Pvo wanikwa le giri lela. Wanikwa le baya lela. قالوا, she aya, قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.